Ngeke. E re ke shape ngeke le nkwatele. Angeke sikwate. You promise me. Amen. Ngeke le kwate. Amen. You know batho ba South Africa ba jwang? Yazi abantu baseNingizimu Afrika banjani? Ba ka utlwa ba re great man has come. Bathi kuza indoda enkulu. Amen. Hallelujah. Ba latela motho. Balandela umntu. Ba Mr. Modimo bone ba le teng. Balahlekelwe uNkulunkulu. Because God cannot plant you in a church without a purpose. uNkulunkulu angeke akumukise ebandleni ngaphandle kwesizathu. Amen. Amen. Hayibo. Njalo ba. A re bue nnete. Asikhulumeni iqiniso. Bontsha batho ba latetseng modumo ba tshwereng dilo tse ne ba di batla. Show me one of them. Ngibonise I will show you many of them who are still miserable. Ngabonisa abaningi namanje abasadidekile. Bantu batho ba South Africa. Abantu baseNingizimu Afrika. Omashure, yabona manje usho kithi. Yeah. Yeah, akere o tsena mo kwateng. Yeah. Injalo nje. Check God in every move that comes. Hlolisisa uNkulunkulu kuzo zonke Every wave that comes, check God. Uma ngabe kunamagagasi ehlenyuka bheki hlolisisa ukuthi ngabe uNkulunkulu ukhona na. Usifana entertainer ke everything. Ungathokoziswa yonke into. Checka Modimo. Hlolisisa Hore o uNkulunkulu teng mo ntho eo o ya ho yona. Ukuthi ngabe uNkulunkulu ukhona lapho kulo ndawo. Amen. Abana ba ratang ho zula ba disturb. Hayi abanokuzula Ha ke tjho bakhathazekile. wena mo. Hayi mara sisho Ba re ba ratang ho zula. Sithi Ha ke la- tjho wena. Nci, nci, nci. Laba banamagama amasha abanokuzula hayi sisho kuwe vele. Ngibeke mara la angisho. Abangishe ba, angisho kubo. Ngangibhekele ihlo lenkulume asisho kuwe. Hallelujah. So earthquake came, Ukuzamazama but kuyeza. God was not in the earthquake. uNkulunkulu bekade angekho kulokuzamazama. O se ke wa latela ntho e Modimo a seng teng ho yona. Ungayilandeli la uNkulunkulu Le ha e ka angekho shake khona. setjhaba. Ngisho noma inganyakaza Don't follow it. Ungayilandeli. Don't follow it. Ungayilandeli. O betere ba re wa swenka. Kungcono bathi Protect uyaqoqa. what God has given you. Vikela lokho You must eat the right food Yidla to ukudla protect what is in you. uvikele lokho nakho. Amen. Hayi sizayiphinda. Ba ntshitse ditjhelete ba ya di-ATM ba ntsha ditjhelete ba re you must put 1,000, God will give you 10,000. O na le yona 10,000 eo? Bayikhiphile inkulungwane dololo. Lutho. Lutho emva Ba kwalokho. nkile ke modumo. Bathathwe ukuduma. Ee, ke bua nnete. Khuluma iqiniso. Ha ba ba tjho hore Bathi o dololo. ntshitse tjhelete. Uyikhiphile. Because Satan a tseba hore vulnerable re batla tjhelete, a re ntsha the little that you have. Ngoba uSathane uyazi. Bring it to church. Uthi le God will bless you. uthi uNkulunkulu Show me a scripture ngibonise that says you umbhalo must rip off people. la uthi khona kumele uthathele abantu. I will show you a scripture that says God loves a cheerful giver. Mina ngizokubonisa umbhalo othi uNkulunkulu ubusisa umuntu onikelayo Ah, ke re ngokuthokoza. le itjhekele le nkwatele. Hayi, hayi. Ha. Langa. Ke bua so because you promised me hore ngeke o kwate. Amen. Wa bona if da o ntshe ditjhelete tseo di isa, o ka be re aga bjale. Yeah. Kube nemali oyisanga lapha. Ah, o ka be re aga. I-auditorium No. ngiyacela. O ka be re aga bjale. Shaya ngama-downlights. Wa sho, eish. O boditswe ke mang? Utshele ubani? Ke botswa ke Bible. Ngitshelwe yiBhayibhile noma ngiboniswe iBhayibhile. Thousand-nyana tse lahlehileng tse bana ba hao ka be ba reketswe ditlhako tse ntjha ka tsona. O isitse. Abantwana bakho ngabe Ditlhako tsa bana ba hao di tjekile, o tsere 1,000 ya ditlhako wa isa kwa. Ichathulo zishaya. Because you are expecting 10,000. Ha hona yona. Awuna lutho. Ba etse jwang Basotho ba re? Bathi dololo. Wodumo. Ngoba I'm umdumo. trying to help someone. Ngizama ukusiza omunye. You know hore ho na le dintlo tse nyane tse tshwereng batho ba hlalefileng. Ho be le ntlo tse kgolo tse ba nang le batho ba thomo. Kunezinto ezincane eziphethe abantu abocleveristo, kunalezi ezinkulu O batla eziphethe motho a le obaba. monyanenyana, o monyatse. Ubheke umuntu Kanti omncane. that person o laishile. O thotse nje. Hayi, ulayishile, Wena ngiyakutshela. e le hore ha o bone tse ding tsa dintho. Wena uvovolo yakhiza kanti dololo uboni lutho. That's the second one. Ya boraro, mme re be re ya kwana. Emva kokuzamazama komhlaba ngomlilo, kepha uJehova wayengekho emlilweni. A ke re Bibele e re he's a consuming fire. Angithi iBhayibheli lithi ungumlilo oqothulayo. Ayisho kanjalo, mfundisi? Ayisho Ithi he's a kanjalo. consuming fire. Lithi ungumlilo. But now here's fire. Nawu umlilo. And he's not in the fire. Kepha yena akekho What's the emlilweni. meaning of that? Ingabe ichaza ukuthini lokho? Amen. God wants to approach you on your level. UNkulunkulu ufuna ukuhlangana nawe ezingeni lakho. He was not in the fire. Ubekade angekho emlilweni. Mara ho Shadrach, Meshach, Abednego, he was in the fire. Kepha ku-Abednego noShadrach ubekade akhona emlilweni. Who Moses, he was in the fire. KuMose bekakhona Who emlilweni. Elijah, he was in the fire. Ku-Elijah bekakhona But emlilweni. here, Kepha la Here. la a ke re o theohile ka mollo angithi wehle mo umlilo thabeng. entabeni. Now, but Elijah o tlwaetse mollo. U-Elijah ujwayele Modimo umlilo. a se ka tla ka mollo. UNkulunkulu akazange eze ngomlilo. Ntho e o ruta hore o se ka tsamaya ka tlwaelo. Lento isifundisa ukuthi singahambi ngokujwayela. Ba re tla lahla ko tlwaelo. Ngoba sizolahlekelwa ukujwayela. Ha re mo tlwaetse Modimo, Modimo wa rona ke mollo. Hayi, thina simjwayele uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu wethu Kanti umlilo. on that day, Kanti ngalelo langa ha batle o concentrate ho mollo haholo, o batla o tsebe some ways tse ena ka tlang ho tsona ka wena. Ngalelo langa lelo akafuni ukuthi unake kakhulu emlilweni ngoba unendlela zakhe zokuza kuwe. Modimo o bile mollo Sodoma le Gomora, ba tjhesa. UNkulunkulu ube umlilo eSodoma neGomora, bangqongqa. Mara mo Kepha la ha yo mollo. Akekho njengomlilo. O se ka utlwa ba re kereke ke on fire, what, on fire, what. Why? Modimo a se yo mo fire. Ungezwe bathi ibandla leli umlilo, umlilo, umlilo sonto, kanti uthi uyaye lapho uthole ukuthi dololo, uNkulunkulu akekho lapha. E tla mo, bazalwane. Asizeni laba zethu. O kry-a gore go na le demoni. Ukhona kunedimoni. Re ntse re fire. Sithi umlilo. Le thotse le demoni le le shebile. Lithule isibheke nje. A bana mollo, ba re mollo ho nna, ha bana ona. Bona abanawo umlilo, dololo umlilo, mara bathi mlilo kimi. Monna o mongwe wa moporofeta o re if you cannot deliver someone, a demon will deliver you. Utheni indoda, uma ungakwazi ukukhulula lo muntu emadimonini, la madimoni azokhulula wena. Stop saying fire o sa bone gore it's God who says you must say fire. Ungaloku uthi umlilo kanti uNkulunkulu akasho yena uthi mlilo. And we love fire. Enza uthando Ko revivaleng o tle ba re fire, ba bile ba re Emvuselelweni. Bazalwane ba ratang dilo, fire. Abazalwane abathanda izinto. And they are not on fire. Kepha bona bekho emlilweni. Ba bitsa fire e re Modimo ha yo on fire for that day. Bona ba tlwaetse fire. Babiza umlilo ngalanga kanti uNkulunkulu akekho emlilweni. Mara ke Bible e tjhong jwalo ke. IBhayibhile lisho kanjalo. Ha, iBhayibhile esho kanjalo. Sibanje bahambi ke iBhayibhile esho njalo. Angibheki kabi, akusiyimi iBhayibhile. So don't just say fire. Ha nka utlwa hore fire, ke a o deliver. Ngabuzwa nje, hayi, ngisenkingeni. Ba ronkgeya mna, bana ba Modimo. Bayathulukala. I'm helping you. Ngiyanisiza. Se kwa latela dilo tsohle tse di etsahalang. Ungalandeli. Ungalandeli konke. That's why it's important for you ho tseba Modimo. Yingakho kubalulekile ukuthi umazi uNkulunkulu. Batho ba re mo go na le Modimo, ba re Modimo hayo. E re mo Modimo a seng teng, ba re Modimo teng. La bathi uNkulunkulu ukhona kanti khona, kanti uNkulunkulu akekho. La bathi akekho khona, yila ekhona khona. Moporofeta ya tsamayang le Modimo ba re ke masatanist. Ba re ola sa tsamayeng le Modimo, ba re o tsamaya le Modimo, because ha ba tsebe Modimo. Yingoba bengamazi uNkulunkulu, bedidekile, befana neSunday school saseNtsakala, umalandela balandela lana uNkulunkulu akekho khona. Shabelang le ona matsogo wa toloka. Let me help you. Anginisize. Let me help you. O se wa fakaza ntho Modimo a seng teng ho yona. Ungayifakazi into la uNkulunkulu akekho khona. Can I say something? Ngingasho okuthize. Baruti ba bang, not all, Abafu ingcebo ezinye, hayi Babo. bonke abala. Ba bua hore TB Joshua o rwele ka batho ba le ba wetseng ke building. Bathi uTB Joshua uthwele ngalabantu abawelwa ibuilding. And ha o etla o tlo sheba bona, Uma uzobheka bona, go thotse. Kuthulile, kuthe du. Modimo ha a move. UNkulunkulu akanyakazi. Batho ha ba fole. Abantu abapholi. Kereke ha e hole. Inkulu ibandla likhulu. There's nothing good happening in their churches, but they are busy barking at that man of God. Bethe babhizi baya. Ba re Modimo hayo, Modimo hayo. Mara when you look at the healing sets mola, they are all permanent. Kepha uma ubheka ukuphiliswa kabantu abalapha, konke kungowomampela and kuhlala kunjalo. Amen. Don't talk. Ungakhulumi. To be on the safe side. Zipstika man. O batle e kgolo zip. Ye tshwana le ya dipere kwa le ka ona. Thathe nje nkulu. Ha o utlwa ba bua ka baruti, se kwa dikela. Uma uzobe bekhuluma ngey'nceku, thula. Ya ke thetsa mo o sa thetsweng. Ngithinta la kungathintwa khona. Ba tshaba di bua, ba tshaba hore kereke e tla tsamaya. Bazalwane ba sa hamba o ka re o re nna ba tsamaya, ore ba tsamaye, ho tswa ho bona. Mara nnete ke nnete. Ukuthi bayahamba Ke nnete. noma bahambe, okusalayo iqiniso iqiniso. Don't just follow. Ungalandeli. O mong moruti a hlahella television, ba re o tle le R200 le ba re ke carrots. O tle le carrot. Bathi uze ne-200 rand, uze nesaqathi futhi. O tle le carrots. Ba ile fetola rabbit, o ile ho ja carrot. Wena uyophenduka ugwaja, uyoba ugwajigwaji. I saw this on television. Ngikubonile lokhu kumabonakude. Fela o. Ke fit mme mamela bazalwane. Ke fitile ho yena o mong moruti. Mina ngidlulile komunye. A re ho nna, Wathi kimi, I want to help you. wathi ngifuna The ukukusiza. first mistake, umpitsa oga. Okokuqala uthe oga. And when you look at oga mo go Shrek, Uma ubheka u-oga kuShrek, o bona hore wa nroga. ubona ukuthi uyakuthuka. I'm not an oga. Angisiyo oga. O re oga, Uthi I oga, want to help you. ngifuna ukukusiza. Actually umpitsa re, I've got a word from the Lord for you. Uthi nginezwi eliphuma kuNkulunkulu for wena. So I want to hear what God is saying about So ngiyema, ngifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu you. uthini. O tshwanetse a bue Kumele akhulume. or come tomorrow. Uthi za kusasa. Ha ke tla the following day, Uma ngiza ilanga elilandelayo, ngokuqala, a re come with the soil mo go gatang bazalwane. Uthi hamba uthatha Ke o umhlabathi. loya lona, pastor. Eh, nina Ka mo le loya kaofela. Eh, nisindile, thini thank you. Oh, she. A re come with the soil Uthi za nomhlabathi. Le letswai le grof Netswayi legrof. le R200 o e tjhentjhe e be di R2. Uthi bese Le le 1200. Bese uza Then ya hao kapa suit ya hao o e ratang. Bese uza nensudu yakho. I'll initiate. Ah, mina. Your church will grow. Ibandla lakho Mistake or my church. Manje inkinga uthi And I don't have a church. Kanti mina nginalo. Kereke ke ya Jesu. Ibandla likaJesu. Ke fetile moo. Ngidlulile. Ngikwatile. I was so angry, so angry. Ngangikwate. Because nna ke ile moo ba re botla ntate Gumbi ka ra e re ko mamela mkhulu. Ngangiye ngoba kuthi kuzo ubaba wethu ukhulu uGumbi. Ke laegile ka gore ke rata dilo. Nami ngilayekile ngoba ngithanda So ke izinto. a ka laega ke le one ba teng ba bang ba nshabileng le bona ba laegile. A Nami laekanga ke once baningi. Khona nabanye abangigogolile nani nilayekile kanjalo. Akwenzekanga ke le once baningi. Tell your neighbor it's baningi. Baningi babhekile. Modimo a seo. uNkulunkulu angekho. Modimo a seo. uNkulunkulu angekho. If ne ke sa sheba hantle. Uma bengingazange ngibheke Ka kahle. be ke rwele. Hayi kube ngithwele. Wena tshela. Ka be ke na le di-follower. Kube Le di-bodyguard. Nginama. Nongeke unsuthele wena. Ngoke kusondele. Ne ke tlo ba le di-bodyguard tse very strong. Bengizoba namo. Ba ukuthi ba dimmese. Ore wena eme ka mo, wena eme ka mo. Ngiphethe usomandla. Jwale ka check-a Modimo. Ngabheka Ka ke uNkulunkulu. re Modimo hae. Ngabheka ngathola uNkulunkulu akekho. O mpiditseng. Lo ongibizile Hayo. akekho. I did not do it. Angizange ngikwenze. Yeba Zakes. Ezinye into sizikhuluma. Nna le barutiwa ba ne le di-friend tsa ka, di-close friends tsa ka. Abanye bebangabangane bami. Ha ba e ba etsa mehlolo. Mabenza le mihlolo. Ba itse, malome. Bathe malume. Tjhelete ngeke itle ho wena. Bathe imali angeke ize kuwe. Nna re lo etsa tjhelete. Thina siwenza imali. Ba shumayela ka re. And they are millionaires today. Ngithi mina namhlanje ngama-millionaires. One of the great guy in South Africa. Great guy. Omunye nje umunye omkhulu wala eNingizimu Afrika. I did not do it. Angizange ngiyenze le migilingwane. Phela nna ke ngwana Mamsebeletsi. Phela mina ngumntana kaMamsebeletsi. Ha o bua lo, mme, ha o bua lo. Akusinjalo njalo ba. O bua lo, mme. Ke story, ha ke sele. Ke re ho jwalo. Ke hatella. Ngiyagcizelela. Ne ke bona di-t-shirt le di-principal di tshwere metsi, ba bitsa sewasho. Ke ipotsa hore ba washang ka sewasho. Ngibona o-principal nama-director nabo bonke baphethe amanzi bathi bayogeza, ukuthi bagezani angazi. Why? Ekhaya kithi. Mo Dube. La eDube Street. Why? Ba etla ba etswa kwa kgole, ba bang ba etswa gaufi. Everybody o tla rwele lebotlolo. Bonke bebeza abakude labaseduzane baphethe amabhodlela. Unfortunately, Coca-Cola that time was not strict enough to arrest people who are putting wrong material in their products. UCoca-Cola lo bekangakabi nalomthetho oqinile wokubamba abantu abafaka into ezingalunganga kula mabhodlela. Jwale, ha o bona ke sa sebedise metsi. Uma ngibona ngasebenzisa amanzi. Hayi, man, ke a phomola. Hayi. Hayi, ke a phomola. Nina banifuna inkonzo yamanzi, niyeza nawo ngiwathandazele, niwaphuze. Nanti mina. Ngiyaphumula hle. And bafola ba re ba fa metsi. Ha o tsebe? Ba fola. If you are sick, we can pray for whatever you can afford. Sizora Nna, o nwa metsi a rapeletsweng. A sekisa. I'm tired. Uyafuna amanzi? Uze nawo uzowathandazela uwaphuze. Free, angeke ngeke ubhadalise futhi. Ma uvuka ukuthi istomach sakho siphazamisekile, e tla ngwana ke tla o rapella. Wa nna ke ke nna. No, nna ke a phomola. And o batla mohlolo mme. Umhlolo nawo. Ninepompo endlini. Uyabhadala amanzi. Thandazela ipompo ukuthi ikhiphe amanzi anokuphila. Then waphule waphule.